Dobar dan. Dobar dan. Doktore, ja vam moram priznat, ja se zaljubio. Pa to je krasno. U koga ste se zaljubili? Ja se zaljubio u konja. Pa jeste se zaljubili u konja ili možda u kobilu? U kobilu, doktore, šta mislite da sam ja nastran, jel? Ne, ne sad čuo.